Rojên İsa Mesihî şakirandê xwe ya piya neş jû qayıx ki şirê overdê dol. İsa Mesih peydê qayıxtı serê xwe ronano ew şino hewna. Dol sero fırtıneyên qılayeno. Pêlî benê girdî ew aw kewna qayıx miyan. Şakirandê ci qandê gandê xwe tersayên. Ew heme winya İsa Mesihî ra hema o hala hewn dibî. İnandî ki nêbeno o aya kerdî ew êrê vatî. Ya efendî, mayê mirenê, werz ma birayîn. İsa Mesihî înarê wînava. Şimayê kandê çi tersenê? İmanê şima hendayên tayno. Behdo İsa Mesihî vayrê û dalganrê va vinde. Ew fırtına hema vinderd. Şakirandê ci şaşmendî ew wîna vatî. No merdim kam o? Vay û dalgana bile êrê îtaat kenê.